Bawang anak rayo. Yang jago adalah, caliak lah, abang ka sawah, antah nasi tu, ah. Ah, kacang, anciak, kacang. Dah kurang aja, ngapa dah lalu, lalu, kajuang tu iduik. Ah, mak, wah. Bak kacang. Ayo, madam, nama, angkat den lah. Antahlah ganti sawah kena. Alah, gaek. Tak kamu. Mambalak ujuang kaki tu kurang aja sangaik, anak sia lah cuci buek ko ye. Bangih dia saya makan ayam nanti mampu ya, hari dia tu. 5 jam kemudian. Masih Jui, Jui. Oh, Jui. Bana antah nasi ka sawah. Latiah dia saya mamambah palak tu dek kau. Jui. Ana mamakak ana muek. Ko nasi tu namo biak ka mantaan deh. Wadah ka mantaan sawah tu, nak laki nak mantaan sawah tu, nak makan nanti lah. Banyak nan macam dai. Makan. Eh, dek, awak kau namo ko. Dek ka sawah sayi na takana dek kau aden doh. Ha, la ilaha illallah. Buyuang tu awak kau anu ayo, paden, awak kau aniak-aniak bana tu, maikek-ikek parangai anak tu. Nasi bantang sawah nan muhai tu doh. Eh, dek ayah namo iko sorang tu anaknyo mano tu yo, mangayo jo sawah. Banyak lah macam lai, kalau makan nasi makan. Banti ka sawah tu bisuak lai. Bangih lah dah sudah lai manggaduah den yo. Ado ka pi baliak lai. Awak dah pagi dah mamasak, manulai. Assalamualaikum. Dek a lah mak ayah-ayah cakak manjang tu. Tiok ari cakak ndak tahan ko doh, Pak. Pai nyo. Yo, Bang. Yo, Bang. Nah, nah, nah. Apo lai, Mak? Eh, baa awak kau ka den? Lah jijok bana awak kau ka den, eh. Mereko bana lah den, lah anu, babangih kapanjangan ka den tu. Lah ikut-ikut lah anak kau tu. Lah takana lah kau tu dulu ka jawak lai. Kini den lah tulang lah mereko. Ado kanai aia panjang yo dek kau ni. La ilaha illallah, kama dek ka pai dek kau lai. Oh, yo, nak takao den di abang lah, dididik, lah dididik bana abang ko nak takao den doh. Ah, tapanik den nyo. Aden kanai upek kapanjangan. Payah den sajo ti aikon lah mamanu panjang yo ayah angko. Maupek je kaden satu kapanjangan. Lah dulu aja baco kaden. Kenapa dulu baco lah kaden ni? Nini bak den. Antahlah. Panik dah den kalapau nyo. Mak, kalapau lu. Pai lo buyuang tu lah sakau dah maniko bana lah kodoh. Panik den nyo. Ah, lahui lah makan ngambang aia kini apa tempat lah siko, mak den ko. Nah, ulu ka mamak babi ka mai lai. Nini bana lah sakau dah nini ko doh. Batin. Baa kau sabananyo. Kini kau cubo den pai lai. Pacah-pacah tulang den rumah kau dulu dek kau ko mah. La ilaha illallah, Din. Dari bana kau ko ni. Ai, nasib batu ko nak baiak lai. Banyak pasal ya. Yo, bacampak rumah ko, jan mampampia rumah ko sudah ko lai. Nak kama tanang lah babini rumah anak tu, mangaik tu lai. Mampampia rumah anak ko, tanang lah. 5 jam kemudian. Assalamualaikum. Mak. Salam, apo? Mak, abak, Mak. Itulah pai, itulah pai, tak tahu den nini bana tu abak, tak tahu den. Eh, dek amat, astagfirullah. Lah tuo dek iduik, samo laki bini deh. Ado japuik abak lagi ni, ah. Sen. Ado japuik abak tu. La ilaha illallah. Basalah den, lah tuo mangko masasai den gai tu. Abak den, ayah laki den tu. Alah, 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 alah. Japuik abak tu doh. Eh, neko bana awak ndak bini. Ayah. Alah. Assalamualaikum. Anu, Bang, ada. Mereka, Bang, pulang, Bang. Cubo Rama pulang tadi, nyo kilaf tadi tu mah. Nah, pulang, Bang. Iyo, den namo pulang tu nyo. Kau nak babah amak kau maliek tu amak den nak talok den pulang, den mah muncuang ti aia ko, nak talok den, den, wah, den kanai upek karajo ti aia, wih. Kanai ibo ati den, den, masasai den anu. Umah tu den dulu tu sampai pacah tu lah mambuek dulu tu mah. Susah yo, Bang, biaso tu. Hanyo lah gaek, nah, Bang lah gaek, lah samo gaek. Siang kami Bang situ nah, dah. Cak pulang, Bang, nah. Tak jadi lah. Assalamualaikum. Ah, la ilaha illallah. Eh, udah, lai baliak je, baliak. Mai maaf, maafan den, barang kilau den, maaf den, di. Maafan den. Yo, jan ka buek lai ndak, den maafan kau, jan ka buek sudah ko lai. Lah elok dek kau ado laki ka lawan ni. Baa cak kau bana laki ka, laki partamo ko lah, sarugo dek dinyo latak dek kau tu, nak tantu bana dek kau lah. Kecek lah kau. Kecek tu mudonyo lah guno dek kau nyo. Lah tuo kan mode tu nan lai. Ah, nak babangun sarugo dek kau tu doh, yo bana. Ado itu dek nyo. Cek kau baa ka laki, cek kau lah malawan ka laki. Kalau dapek dari kajo lah mati dek laki tu dek kau nak, eh. Ah, tu nan soleh namonyo. Ah, payah dek nasib dek kau mah. Saya Angga sebagai Amak Buyuang. Semoga dengan video saya, semoga Anda terhibur dan ada manfaatnya. Saya Izul sebagai anaknya, semoga Anda terhibur. Salam.